Канашра руль умӗнчи арҫынна сӑпса сӑхнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ун сывлӑш ҫулӗсем пӳлӗнме пуҫланӑ. Автомашинӑна вӑл вӑхӑтра чарса ӗлкӗрнӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ҫитсенех реанимаци ирттернӗ. Тухтӑрсем юлашки вӑхӑтра вӗлле хурчӗнчен шар курнисен нумайланнине палӑртаҫҫӗ. Сыватмӑшсене пулӑшу ыйтса килекенсем те чылайӑн. Ӗҫчен вӗлле хурчӗсем ҫуллахи вӑхӑтра сиплӗ те тутлӑ ҫимӗҫ панипе пӗрлех сиен кӳме те пултараҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ҫине-ҫинех вӗсенчен шар курнисене пулӑшма ҫула тухаҫҫӗ. Марина Михайлова мӑшӑрӗ 30 ҫула яхӑн хурт-хӑмӑр ӗрчетет. Вӗлле пӳрнерен пӗртен-пӗрре сӑхни те хӗрарӑма шар кӑтартнӑ. Ее тело. Ноги опухли, руки опухли, лицо. Пӗтӗм кӗлетке, урасем шыҫӑнса кайрӗҫ, вӗрилентерсе килчӗ. Аса та илес килмест, ҫав тери япӑх пулчӗ. Ҫапла пилӗккунлӑх сыватмӑша лекрӗ. Аллергипе аптӑракансен вӗлле хурчӗ пур ҫӗрте уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх уйрӑмах тутана, чӗлхене, мӑя вӗлле хурчӗ сӑхни хӑрушӑ. Кун пек чухне сывлӑш ҫулӗсем пӳлӗнсе ларма пултараҫҫӗ. Енчен те вӗлле хурчӗ е сӑпса сӑхсассӑн мӗн тумалла-ха? Ҫак сӑхнӑ вырӑнта сӑнӗ юлнӑ пулсассӑн ҫавна майӗпен кӑларма тӑрӑшмалла. Кайран сивӗ компресс тума тӑрӑшмалла е ал айӗнче йод е зеленка пулсассӑн ҫавӑнпа сӗрсе хумалла. Хӑш-пӗр ҫынсен ҫак аллерги реакцийӗ хӑвӑрт пулса анафилактический шок патне илсе пыма пултарать. Ҫын хӑвӑрт давленине чакарса лартма пултарать, пуҫ ыратать, тӑнне ҫухатма пултарать. Ҫакӑн пек ылмашӑнса пынине курсассӑн хӑвӑрт васкавлӑ пулӑшу чӗнме тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах пыл хурчӗн наркӑмӑшӗ сиплӗ те пулма пултарать. Вӑл микроэлементсемпе пуян, ҫавӑнпа та иммунитетшӑн усӑллӑ. Ку сиплев пурне те юрӑхлӑ пулмасан та нимӗҫ ӑсчахӗсем асӑннӑ наркӑмӑш кӑшӑллӑ вируспа та кӗрешме пулӑшать теҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вӗллесем лӑпкӑ хурт-кӑпшанкӑ шутланаҫҫӗ, сӑлтавсӑр ҫынна тапӑнмаҫҫӗ. Мӗнле асӑрханма пулать? Вӗсене вӗҫне курсан пирӗн алӑсемпе ҫапкаланмалла мар, сотовый телефонсен сигналӗсенчен хӑраҫҫӗ тоже, тапӑнма пултараҫҫӗ. Тата духи, духи сапса питӗ ҫавӑн пек шӑршине туйса тапӑнма та пултараҫҫӗ. Вӗсем таса чӗрчунсем, ҫавӑнпа та пирӗн сыхланмалла. Ҫавӑн пекех манса каймалла мар, ытла нумай ӗҫне ҫав шӑршипе те тапӑнма пултараҫҫӗ. Хӑвӑр тавра вӗҫекен хурта е сӑпсана вӗлерни те вырӑнсӑр. Кун пек чухне унӑн наркӑмӑш хутаҫҫи ҫурӑлма пултарать. Ун шӑрши вара таврари хуртсене хӑрушлӑх пирки систерет. Ҫапла ыттисем вӗҫсе килсе тапӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев, Сергей Емельянов.